Cukup saja dua kursi, jangan tambah kursi lagi. Oh, gawe Nja lah ni masak mi, tinggal sesuwing lekat iko ni. Nja. Oh, Nja. Oi, ngapo, Mak? Nja, undang bakmu tu nak makan. Iko ni lah teredang di pojok meja. Ya, mengel-mengel pulo. Nja, undang bakmu depan itu ni. Makan. Nah, kagek kacuk kucing makanan tu. Bak, diseru Mak makan. Oh, iya, iya. Nah, ini, Kak, kopinya. Kopi. Iya, makan nah. Inilah masakan kita nih. Nah, Rosip. Bekasam, oh, bekasam udang. Iko lah, kau iko lah dak ulah begawe, apa cak inilah. Nang kakakmu tu depan, nak makan omong ni. Main game bae. Makan. Yo, teka lagi. Dah, kalah terus. Makan aja. Makan nak, makan. Iyo kan, dia nak jadi nak makan kelaparan nangis. Dia habis ikan, ada ikan di laut nangis. Mak, lah, makan, Mak. Ikan ada bekasam udang. Apa namanya? Pisang goreng. Tempe lagi suwing habis si adekmu itu ni. Oh, Mak, lapar iko. Jadilah, Tek, abang dak perlu begawe. Oh, syukuri, itu makan kito ni, umakmu inilah begawe. Bang dak perlu begawe, lomo mangkak. Coba, Tek, buatkan Facebook. Cak kanco-kanco bak tu. Dah, bak lah tuo, Bang. Ya Allah, Kak, kau tu dah tuo, Kak. Anak lah duo, masih nak ngurai kawin cak budak mudo ni. Ih, tak pulo ngapo, Dek? Tetap lah, Kak. Kalu kakak jual online. Kau lah, Kak, memang kakak adek ni jual, kakak ini kejual. Oh, cinta mati dengan kakak aku. Dia terpaksa lah, Kak. Mau gawe nak galak. Eh, Tek, buat kan, Tek, nah. Dah, Bak, tak buatkan itu, Kak Dapi. Dapi main game tu lah. Pi, Pi. Itu. Ya, masuk piring itu. Enggak ada kunci. Iya, iya, tinggal lagi. Sedih. Jangan dibuatkan ya. Oi, Tek. Tak buatkan di. Oi, Kak, lah tuo. Stop lah, tak buat-buatkan ni. Lah tuo ratu. Begaul jugo, Dek, dengan orang luar. Kamu kan budak gadis. Tak jadi. Fitnah. Kak, pijiti bae, Kak, daripada kamu dak katek gawe tu kan. Aku ni jere bemasak, besapu, bemasak, nyabun. Kamu ikut ni haram nak nulungi. Begawe ndo lomo mangkak, tedok ninggi hari. Nah. Nah, lebar. Ngapo? Ndo berisi. Ah, yang berisi, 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 berisi. Oi, asak berisi gawe bakmu tu lah. Cuma aku. Dah, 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 dah. Eh, Tek, buatkan ya, bak, Facebook. Facebook tu, eh. Dah, bak lah tu, Bang. Kau itu. Ya, gila, Tek. Dah, buatkan di Kak Dapi. Dapi. Hei. Oh, Dapi. Hei. Duduk, Pi. Buat ke bakmu iko ini, Pi. Kalu mati, kalu tak pakai. Kalu mengkeras. Kalu iyo, kalu mati sehari duo ni dak dibuat Facebook tu, buat tu, buat tu. Itu tu, gawe urat muda, Pak. Olok lah. Olok lah, Tek, buatkan. Kalu mati sehari duo ni, mojor ado kenangan Facebook, be. Buatkan, bukan. Buatkan pakai HP mu, be. Ya. Lu nak pakai HP dio. HP kamu mano? Eh, kagek, kek. Kirim apo? Kau gino. Hah? Buatlah, kagek kirim ke aku, sandi yang apo-aponyo tu. Ngerti lah kamu. Yo, aku tak pacak muatnyo, Tek. Mak mano? Wak lah tuo nak ngurus gawe budak mudo ni. Lagi belinjangan. Nyari. Oh. Kau mah belinjangan, misalkan. Tak ado, Mak. Allah yo mama, ado kendak itu cak bemama-mama tu. Biaso be ngapo ini bemama ado kendak. Iyo, pau. Buat lah, buat lah. Apa, apa? Ku panggil papa. Ah, mak dah. Tentu saja bagi diri mama. Ya, lumer aku ya. Tawo. Buat kelah. Hoi. Ai. Nah, aku nak besapu dulu. Ya, ya, ya. Kan dah sudah basuh piring tadi? Udah. Udah, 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 mano coba? Mambu rinso gendo tangan kau iko ni. Mambu pekakam tadi. Rinso ngapo? Ngapo? Nyabun baju. Itulah, iyo, rinso itulah, Kak, basing gawe ni ya, beli ke adek, Soklin, Rinso, Mama Lemon, ini loh, nyesa itulah, nyabun itulah, basuh piring itulah. Pula nyari gawe, basing gawe ni apo ngojek gitu. Dian, di simpang. Iyo, milu ojol-ojol. Sudah, ai. Apo gawe nebas tu lah. Oh, aku. Ayo nak betobat, Kak. Dengan lanang lomo ni, Kak, nyari nak betobat aku. Oleh lah, besak-besak bae kau ni. Malu kele urang men nak jadi jando. Oh, masa jadi jando. Aku iko ni, Kak, cepet laku. Jangan cak itu. Jangan cak itu. Aku ni cepat laku. Bang, siapa lah, Bet? Cemek lah, yo. Kalau kamu ni, nurut ke perilaku bakmu galo, lomo. Itu ni ada anak, yo. Buat kelah, ngomong tak naro. Hah? Kan jangan kau. Ya. Nah, lalu lupa aku ikut. Namanya ya? Siapa namanya? Anu. Rom, Rom. Romi tak ingin disakiti. Iya. Kamu cak budak mondol wae. Ini. Malah aku. Lanjut. Lanjut. Apa lah? Hah? Agak ikut cak. Kali mau lah datang. Nah, udah. Mana sih? No, kan? No, ado kanco bak no. Siapa? Konfirmasi dulu. Sayadi. Kanco bak SMA dulu nih. Ajak lah no, kanco no. Siapa ini? Oh, mantan SD. Anu, Jeleha. Nah, itulah, Cak, ya. Jelas itu lagi. Bukan, ai. Lu berarti nak nyari kamu? Diam-diam be, ai. Cak. Tau gino. Kirim ke HP Bak. Sandinyo. Nah, lupo sandinyo. Nah, ada. Facebook baru. Kak, kan cewek. Cuma. Ke ilir, beli bakso. Tak lantak jam lah, baru sudah makan. Di mana rumahnya? Di Sijo. Sama aja, Mang. Jo, dulu. Masih lo nak minta. Payo, payo. Kan sudah, Bi. Kau tak di rumah. Cepat balik. Ya. Mano? Kak, budak duo ikok tadi. Beli bakso. Bakso di mano? Benur. Oh. Kamu pulo masak tak lemak. Bukan mak itu, Kak. Nak lemak tunjuk duit. Lemak. Ya Allah, bagak-bagak ini. Apa mulut kau? Bagak, oh, senyum, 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 lagak betino, lagak betino. Apa lagi kurang aku iko ni? Kurang apa lagi? Ya Allah, Kak, tuo-tuo mak ini masih jugo beraji. Oh, ya Allah. Nak selingkuh, kagek. Mulai Facebook ni. Itulah aku tak jadi mulai Facebook tadi tu. Man. Nah. No, nyengok betino yang mak itu ni. Kau selingkuh tu Medan Batang kau. Toko sempak lagi dak ku tinggali. Senyum, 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 nyengok betino. Begawe ndo, nak Facebook. Sak nak beli kota, Bek Nurio tu nang tak diakui kau ni. Kamu no, beli begawe ndo, main Facebook. Aduh, dio nak beli kota. Marah dio dah. Ya. Nanti. Mang, ada Nja? Ada Nja, Mang. Nja baru lah keluar tadi dengan kakak ya. Baru lah. Iya. Baru lah. Kemana dianya? Ujinyo tu nak benur beli bakso. Lamo lagi, Mang. Tegal bae tadi. Duduk bae dulu sini kau, duduk. Mami? Mi? Iya. Biaso bini mudo. Ya Allah, alangkah pecak. Mesranyo pulo. Ado kanco Nja. Mama memang, ya Allah, maaf teh gelap lah ya. Maaf teh gelap lampu kami kau ni. Apo? Mulai Facebook ni. Cak budak mudo pulo. Apo yang kena tuo? Main-main Facebook ni. Tuo, urusi bae tuo. Ado kanco Nja tu malu. Dah. Nak mulai Facebook, duit dari mano kau tu nak beli kuota? Pak lomo mangkak. Kau dengar kan, Dek? Yo, nak ni. Ibu. Nah, madu kilo. Darahman. Iya. Mano ji kau nak beli bakso tadi? Ah, habis benur tu. Cepatnya habis. Lah kan kalau Nur, coba nanya siapa kau itu ni habis. Di Bunge. Bunge, Bunge, siapa Bunge? Pegawai Nur. Pegawai Nur. Ngapo? Galak pulo Bunge tu. Nak salamkan. Bunge, Bunge. Bunge tu masih kecil. Baru tamat sekolah. Lah lamo kila kan itu. Baru lah. Nah, apa? Yang tugas ya. Peka, kita ke belakang bae budak ni nak ngerjain PR, baru kita nak milu. Benar lah itu. Iya, Kak. Ya, kecem. Itu para kanco. Udah. Mak dan lu. Bantu ni. Iya kan, cemek aku. Geli aku masak parak rombongan tu. Oh, sok. Nah, kakak punya. Iya. Dah nya tu lagak pasti banyak udah agam ni kau di dia. Salah. Kak Davi gitu loh. Salam kan, Jan? Duh, tak syukur adi naro ayo ipar. Aman yo. Ja. Ya, makmu tadi tebontet oleh adek pulo kau. Ya Allah, mana tak syukur adi nyo kat tua bangko. Mungkin ada nenek ular nin. Oh, kau kututus kau. Tutus. Cak lah berisi, ado yang kembar. Kila umakmu jando kila. Ya, kau bak masalah hidup kan. Ada eh. Iyo. Siapa? Heru. Ya, taruh be, lapar aja ya. Nah, rumah. Panas iku hari. Bak kan begawe lagi ndo. Dah, be, be, beli lah, be, be. Rasanya. Makan. Udah basah yo. Be, be, be. Eh, nak kemana kita ikan ni? Benih lo. Benih lo. Iya.